Chers amis, bonjour. Quand on me demande ce qui m'a poussé à développer la sonologie quantique du nommé, j'avais parfois du mal à répondre, peut-être par pudeur ou par discrétion, mais après tout, on fait les choses parce qu'on les sent. Mais quand j'ai écrit le chapitre de mon prochain livre que je vais vous commenter, je me suis rendu compte que l'amour, dans le sens universel et originel du terme, avait une grande part dans la motivation, dans la persévérance aussi et la passion qui n'ont jamais cessé d'être au rendez-vous dans mon travail. Et voici ce qui ressort de ce chapitre sur l'amour universel. Pour commencer, je voudrais parler d'un point central qui se diffuse depuis le cœur même de la sonologie quantique du nommé. Ce centre est en fait le lien qui unit tous les liens. Ce lien s'appelle l'amour. Certes, je vous épargnerai de compter ce qui a été dit et redit sur ce thème. Dans notre humanité, on parle en général de cet amour auquel on attribue des tas d'adjectifs. Par exemple, amour filial, amour maternel, amour amical, amour tendresse, amour sentimental, amour charnel, amour désir, et ainsi sans fin, jusqu'à l'amour même de soi-même, pour n'oublier personne. Certes, on parle d'amour, mais on note quand même une certaine différence entre ces types d'amour. Savez-vous quel est le dénominateur commun qui caractérise toutes ces formes d'amour dans notre humanité? Eh bien, c'est le lien. Oui, le principe d'amour est avant tout le premier créateur de liens. L'amour représente, dans toutes ses formes, un lien entre les humains et à tout ce qui les entoure. Ce lien fait partie de la nature même de l'être humain. C'est ce qui lui permet de se lier, de se relier, d'être reconnu et connecté à tout ce qui existe dans l'univers et même dans tous les univers. Alors, en quoi ce lien appelé amour est-il originel? Eh bien, tout simplement parce qu'il a donné naissance à toutes les formes d'amour possibles et imaginables. En fait, l'amour originel est le créateur de tous les amours. C'est son essence même qui est le fluide dans lequel se manifeste l'amour dans ses formes les plus diverses. Il a donné à toutes les représentations de l'amour la capacité de créer un lien illimité et inconditionnel, comme il l'a lui-même initié depuis sa source, la destinée de toute la création. Vous aviez compris que l'amour partiel de ceci ou de cela participe déjà à la séparation de l'unité première de l'amour originel, celui qui est inconditionnel, illimité et surtout indivisible. En effet, comment le concept d'amour originel pourrait-il se diviser puisque sa nature est indivisible? L'homme a malheureusement créé, de bonne foi, des différences entre des adjectifs qualificatifs qui le rendent multiple, en préférant une personne par rapport à une autre, un groupe de gens par rapport à un autre, une catégorie de sentiments par rapport à d'autres. Ainsi, on ne cesse de valoriser un amour par rapport à un autre, par habitude de comparaison. Et cet acte devient un acte séparateur, incompatible avec le lien d'amour originel qui a été et sera toujours unique et indivisible. Il est au centre de toute évolution. Tous les éléments de la création forment une toile où chaque manifestation de vie est reliée à tous les autres éléments de la création. Tout est en permanence interconnecté et ce lien est la porte d'accès véritable à l'omniscience. Si l'on suit
toute sa logique. Cette connexion est indépendante de la volonté ou de l'ignorance de l'être humain. Elle fait partie intégrante et inconditionnelle de sa propre existence. La qualité de toutes les connexions passe toujours par la qualité du lien d'amour. Sans elle, le lien ne transmet qu'une petite partie de l'information, de l'énergie et même de sa capacité d'existence. La qualité du lien d'amour définit la qualité de toute existence donc. Alors, voyons dans cet exemple, lorsqu'on dispose ces paires de notes dans un ordre croissant, marquées par les notes de base de Do à Si, avec leurs couleurs correspondantes, et qu'on ajoute leurs variantes en deuxième note de Do à Si également, on obtient 7 rangées dont chacune est caractérisée par 7 notes également de Do à Si. Et en son centre, nous trouvons Fa-Fa, le symbole de l'amour originel. Il rayonne, reçoit et renvoie l'indispensable vibration qui autorise autour d'elle l'existence de chaque fréquence afin que l'équilibre global puisse être maintenu. À titre d'exemple, j'aimerais également vous faire part d'une extraordinaire découverte que je fis il y a une vingtaine d'années, peut-être un petit peu plus. En utilisant l'art de la sonologie quantique, du nommer, j'ai eu l'idée de prendre les noms latins de plusieurs centaines d'huiles essentielles afin de calculer leur énergie, musico-fréquentielle spécifique de dodo à si. Cette étude faisait apparaître que les huiles essentielles dont le calcul rendait des résultats identiques, donc les mêmes paires de notes, possédaient exactement les mêmes fragrances, les mêmes odeurs, quel que soit le pays d'où elles venaient. Dans le premier couple de notes dodo apparaissaient par exemple des fragrances identiques très épicées, tandis qu'à l'extrême inverse, les fragrances de la paire de notes si indiquaient plutôt un très net aspect éthérique ou évanescent, à l'opposé de dodo et de ses fragrances plus terriennes et plus ancrées. Mais au centre de toutes ces fragrances, que trouvons-nous ? Eh bien, nous trouvons Fa-Fa. Comme dans l'exemple précédent, on peut l'imaginer en traçant 2 diagonales comme étant à la pointe de la pyramide. Dans le jargon de notre sonologie, Fa-Fa signifie donc l'amour inconditionnel. Et comme par hasard, cette paire de notes, avec toute la cohésion de cette logique de calcul, se trouve au centre de cette disposition à égale distance moyenne de toutes les fragrances, offrant une sorte d'induction vibratoire à toutes les autres pour que puissent exister, partager, communiquer toutes les forces qui composent la création. De plus, on se rend compte que les essences qui caractérisent la fragrance Fa-Fa proviennent d'essences marquées par une caractéristique faisant penser à l'odeur des mousses de la forêt profonde, dans toute sa fraîcheur et sa pureté, dans le vert intense et immaculé de la nature dont elles se nourrissent. Cette fragrance Fa-Fa, au même titre que la pointe de la pyramide des notes sonologiques, est au centre de tout. La nature se manifeste en effet en tenant parfaitement compte des règles de la création dont l'énergie de la source est amour. L'amour qui se manifeste dans tout ce qui nous entoure, si on se laisse inspirer par les codes qu'il nous transmet sans rien attendre, dans le silence d'un sous-bois ou depuis le sommet de la pyramide. La nature se crée et se recrée sans fin et sans équivoque. Elle se nourrit de l'amour originel qui représente l'union
de toutes les vibrations, sans avoir besoin de penser, de juger, sans parler, car sa propre nature se satisfait pleinement de ce que lui offre l'amour originel. La nature donne, nourrit et se nourrit en donnant et en recevant tout ce dont elle a besoin. La nature est sans cesse aimante. Et elle a le temps d'être aimée et appréciée à la hauteur de ce qu'elle mérite. Au centre de l'être humain, au niveau émotionnel, Fafa représente encore l'amour inconditionnel. Pour le situer, il est exactement entre Dodo, qui représente la confiance dans les actes, et Sissi, qui représente la sagesse, je dirais, de la conscience. Ces deux pôles extrêmes, entre confiance et conscience, ne peuvent s'unir que par l'intermédiation de l'amour inconditionnel, indivisible et illimité. Et il est tout aussi intéressant d'indiquer que Fafa, au niveau physiologique, représente le système immunitaire dans notre sonologie. Il vient au secours de tout organe ou tissu qui est en souffrance, de façon immédiate, inconditionnelle. Il n'a pas de préférence pour aller soigner l'un plutôt que l'autre. Il porte son attention sur le corps nuit et jour, sans relâche. Il ne se repose jamais. Il est toujours au service. Il donne sans rien demander. Toujours et encore, il est notre meilleur médecin personnel. Et il ose à peine se reposer la nuit et garde un œil toujours ouvert au cas où. Quel exemple d'amour originel nous témoigne notre système immunitaire. En somme, nous vivons grâce à l'amour que nous recevons. Un amour qui ne peut s'acheter car il est déjà acquis dès la naissance. La nature aussi nous donne sans cesse les plantes, l'eau, l'air, la nourriture, les minéraux pour construire nos objets. Elle nous donne toujours sans rien demander en échange. Qui a déjà reçu une facture de la nature pour ce qu'elle met à notre disposition? Personne. Jamais personne. Elle donne toujours par amour, inconditionnellement et sans restriction. Quel exemple également de cet amour originel, elle témoigne chaque jour de notre vie. Nous devons, je pense, cesser de limiter l'amour, cesser de conditionner l'amour, cesser de fragmenter l'amour en 1000 amours pour que l'amour originel renaisse en chacun de nous. L'un a créé l'amour originel pour que l'amour nous unisse. Quand on commence à imiter la nature, quand on commence à donner sans rien attendre, quand on donne de la lumière à celui qui en manque, comme le soleil donne sans condition, par amour et sans jamais se lasser, chaque fois que le jour se lève, vient tôt ou tard le moment où l'on cueille les fruits de notre verger où rien ne manque, car nous avons enfin compris que c'est seulement en donnant que l'on reçoit. Oh oui, je sais, certains disent que la nature séparatrice et égoïste de l'homme ne changera pas. Mais il se retrouve invariablement à faire l'expérience de la douleur, sans jamais se poser la question de savoir s'il pourrait recevoir de l'amour en échange d'amour que l'on donne, tout simplement. L'amour est la seule satisfaction qui s'obtient en donnant. Tout le reste, c'est vrai, peut s'acheter. Jusqu'au jour où nous cessons de négocier le don d'amour qui nous a été offert de façon inconditionnelle et illimitée, gratuitement. L'amour, encore une fois, est indivisible. Il ne se fragmente pas. Soit on l'embrasse et on en vit, soit on l'évite et on en meurt.
C'est ainsi que tout s'unira entre les hommes quand on aura tous bien compris ce qu'est ce lien d'amour originel, celui qui fait loi. L'amour originel, illimité, inconditionnel est le parchemin sur lequel ont été inscrites toutes les lois de la création. L'amour est la seule loi qu'aucun mot ni phrase ne peut décrire, car il s'efface dans la division, comme il est toujours présent dans l'union. N'est-ce pas? Et en parlant d'amour, un petit like nous ferait bien plaisir. À bientôt.